Hola, ¿cómo están? En esta ocasión vamos a ver un poquito del detrás de cámaras de una producción que hicimos para la Casa del Pagador, que es un hotel, un nuevo paquete que sacó. Entonces van a acompañarme, ahorita me están viendo acomodando un poquito el equipo y vamos a ver cómo fue el desarrollo de este día. Ya llegó parte de la decoración que vamos a usar para este comercial, que es esta como estructura de un corazón. Pensé que iban a dejar una canasta de flores que traían, pero parece que esa no. Entonces pues ahorita estamos esperando y ahorita empezamos. Ya conocen a Atka, se los voy a presentar. Es la mascota de aquí de la Casa del Pagador. Y ya les presenté a Atka, pero vamos a conocer a Axel. Después de un rato comenzamos a montar todo el espacio. Llegaron las marcas que van a colaborar con este nuevo producto. Y pues estuvimos montando todo. Después comencé a hacer algunas tomas. Y aquí me pueden ver tratando de montar un proyector que hasta la fecha no sé muy bien cómo funciona. No podía ponerle play a un video. Y bueno, ahí estuve fácil como 30 minutos. Pero ya después de eso pudimos continuar con la grabación. Después de esto hubo un poquito de caos en la organización, pero bueno, mejor les dejo el audio y ya escuchen ustedes. El otro está más suavecito. El otro es crema. El otro es crema. No, o sea, así mirra. Así como, Cada quien le dice lo diferente. así como que agarras y le haces así. Va. Se lo embarra. Yo lo agarro. Oye, yo lo agarro. Chiquito, oye, Espérate, pero es que no pongan todo así como muy cuadrado, así No hablamos de esto ni de esto, hablamos de esto. que sea así como. No, chavo. Oye, mira, Güey, te voy a decir cómo va. Mira, así como que se lo vas a dar y se lo embarras en la nariz. Como que te lo chopeas con el vino acá. Así ve. Que sí tan rara Y tú le mueres y escurres toda tu nariz. Al final pudimos continuar como iba planeada la grabación y saber unos resultados muy chidos. Entonces si los quieren ver pueden pasarse a las cuentas de la Casa del Pagador, que se las vamos a dejar aquí en la descripción.